Ayŏng adơi plơi pla ƀôn lan anih tơjĕ, gơmơi kiăng pơdah đĭ tơlơi ruă ruê, rĭm čĭt mông hăng tơlơi pơhing. Brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă, lĕ thâo pơñen tơlơi kơnuih, tơlơi hơdip kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Yua anŭn tơlơi anai gơmơi kiăng răk đĭ kơ lŏn čar arăng hmâo ƀuah tơ ñu, laih dơ̆ng kơ bruă kơ ñu ƀu hmâo ngă ôh, rĭm thŭn, rĭm blan, laih tŭ juă pơdjai, laih pĭ pet kơ ană ƀôn sang čơrê pê, mơ̆ng rơñar Đêga ta ƀơi anih lŏn tơpă ngơ dih. Yua anŭn tơlơi hrơi anai mĕt wa, kâo kiăng răk đĭ hăng tơlơi Yuan ruă ruê kơ abih bang tơl pôl mơnuih, brơi tơ ih ƀuh thâo. Anŭn yơh, ană yơh čơrê pê ta anai, ta lĕ ƀiă mơnuih đôč tui duah dlăng. Yua kơ tơ gơmơi lĕ ƀiă mơnuih tui duah dlăng lĕ. Đa ƀu hmâo lơ mông lăng anai, đa ƀu hmâo đa, đa lĕ phŭm ta anai, lăng ƀu đa ôh đa, thŭn tha laih. Kơnơ̆ng phung hiăp đôč đa. Yua anŭn ta lĕ lu lu mơta tơlơi hơdip lŏn ala anŭn ta kơƀah. Yua kơ Ơi Adai ñu brơi đa, đa thâo hiăp, đa thâo hmư̆, đa thâo ruă ruê. Anŭn yơh. Lĕ đa thâo đuaĭ hyu, abih bang tơm sĕ sel đôč. Yua anŭn tơlơi anai gơmơi kiăng brơi tơ ih ƀuh klă, mơi răk kơ tơlơi Yuan pơtlaih čun kơ tơlơi Jrai. Kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă lĕ thâo pơñen. Kơ abih bang bruă kơ hơdră Yuan mplư kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn anai đưm đă ră hlâo dih mĕt wa, ayŏng adơi. Ră anai kơ rơkai ƀơh. Ta lĕ ƀuh Yuan, ƀing Yuan Nam ñu hiam ñu. Ƀing Đảng Cộng hòa ñu hiam yơh. Ñu ƀu hmâo ngă sat, ƀu hmâo mă lŏn ala, ƀu hmâo čăm ping, hmâo mă krư̆ ta ôh. Anŭn ta lĕ. Samơ̆ ta lăng kơ lĕ mĕt wa, tŏ bơrnŭk đưm dih, truh kơ ta anai. Ơi yă ta đưm dih ñu pơkơdơ̆ng hăng Yuan Bắc hă, ƀôdah ñu pơkơdơ̆ng hăng Yuan Nam. Ih brơi, ta brơi, ih thâo abih bang mơi brơi dah ih ƀuh klă, ih thâo pơñen. Hlơi trŭn ană ƀôn sang ta. Trŭn kơ mă lŏn ala čăm ping, mă plơi pla ta hlâo. Hlơi trŭn pia anai, Yuan trŭn hlâo. Yua trŭn mĕt wa. Jing ta ƀuh klă ƀing Yuan Nam, ñu trŭn hlâo anai yơh. Ñu trŭn hlâo. Pơ kiăng ñu trŭn hlâo hiư̆m. Ñu brơi kơ ană čô čô čĕ ñu, hrĕ hrui ñu dŏ pơ ta. Anŭn kah kring mơi dih anŭn hmâo ta lĕ anŭn Yuan, mơi yua anŭn Yuan 54. Yuan 54 lĕ ñu kơnơ̆ng ñu sĭ hra đôč. Sĭ hra, sĭ kăn ƀăt, đa gah Jrai lĕ kăn sĭn. Kơ đe lĕ kăn ƀăt, đa lĕ kăn krô ñu lĕ đa. Yuan ñu yua kơ trích đơ ni đơ ni anŭn. Ñu sĭ. Truh ƀing miền Bắc anŭn nao, ƀing Yuan Bắc anŭn mĭn nao. Trŭn ƀrư̆ Yuan Bắc ñu hmâo sĭ kăn sĭn ôh, hmâo kăn sĭ hra lăm mơ̆n ñu. Ñu sĭ krem. Gah đe lĕ sĭ klŏ, klŏ ăt lĕ. Yua tơ anŭn anai ñu trŭn pơ ta dih, laih dơ̆ng ñu mplư lu bruă. Ơi yă mĕt wa khŏm dŏ ta đưm, ƀu djơ̆ djai yua kơ miền Bắc ôh, djai yua kơ miền Nam, Yuan Nam. Laih dơ̆ng hơnai dơ̆ng, hơnai ñu mplư kơ ană ƀôn sang ta hơnai ih thâo. Hơnai arăng tơ ƀuah kơ ñu hiư̆m, tơ ƀuah. Anŭn kâo răk brơi tơ ih ƀiă ayŏng adơi, mĕt wa. Ñu hmâo ñu lĕ ră anai, 97 tơpul kơnung djuai mơnuih ƀơi rơla anai. Laih dơ̆ng mă mơ̆ng thŭn 1975. Mơta truh pơ anai. Arăng tŭ dlăng kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta. Yua anŭn ñu lĕ chính phủ Việt Nam trong báo cáo thường niên tại Hoa Kỳ. Trong đó ñu lĕ quyền của Việt Nam, tự do thông tin, tự do báo chí rất bình đẳng, ih ƀuh yơh. Samơ̆ ră anai arăng săp sĕt kơ lĕ ñu dơ̆ng EU lĕ kơ ñu dơ̆ng Việt Nam. Ñu lĕ rĭm blan soh tơlơi phiăn. Ih ƀuh, chưa khách quan và tự do ngôn luận, tự do báo chí và tự do thông tin ở Việt Nam được liên hệ rõ qua sự quán phát triển đa dạng loại phân biệt kỷ luật, tự do thông tin, tự do báo chí, ñu phân biệt mơ̆. Yua anŭn ta thâo abih bang kơ bruă kơ ñu ngă anŭn hiư̆m pă lĕ. Truh ră anai dơ̆ng, ñu nao dơ̆ng. Mă mơ̆ng lơ 13, mă mơ̆ng lơ 11 truh lơ 12, 13 ñu dŏ pơ Mi dih. Tơpul grup ñu iâu phái đoàn Đào Minh Chính. Lu khăp ñu pơkŏn dơ̆ng. Lĕ dơ̆ng kơ brơi tơ ih ƀuh thâo pơñen kơ tơlơi anai. Lĕ dơ̆ng ñu lĕ EU, chính phủ Việt Nam tuy thế nhưng Việt Nam vẫn khách quan trong Hội đồng Nhân quyền. Anŭn ta lĕ ñu thâo mơ̆n tơlơi soh kơ ñu mơ̆ng ngă ôh, samơ̆ ñu ăt mơsĕ hăng Yuan pia ñu lĕ lăm ngơ đôč yơh, mơsĕ ôh hmâo tơlơi soh, hmâo kơt ôh. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh hră tơm gưl tơm blan ră pơit kơ ñu rĭm hrơi mông. Ƀing ană ƀôn sang ñu mơit kơ ñu soh tơlơi phiăn. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng ruai đĭ hăng tơlơi anih pô mă bruă. Nghệ sĩ Đức Thắng hmâo pơdah đĭ hăng tơlơi kơ bruă tơpul kơ ñu ngă. Phái đoàn ñu iâu anŭn Đào Minh Chính nao anai. Nhân dịp EU mời đến tại Washington gặp gỡ. Anŭn yơh ƀing tơpul kơnuk kơna djă bruă trŭn iâu nao kiăng bưp hăng tơlơi mă bruă. Lĕ tơ ƀing anai lĕ ñu nao truh tơpul kơ bruă ASEAN. ASEAN anai lĕ ƀu djơ̆ ñu nao tơlơi kiăng pơtŭng kơ bruă sa ASEAN ôh. Lu bruă pơkŏn dơ̆ng. Hăng tơlơi črông sai. Mơ̆ng anŭn lĕ mơnuih tơpul Yuan ñu lu mă. Čar Đức dŏ mơ̆n. Prăng dŏ mơ̆n. Yuan dŏ mơ̆n. Abih bang tơm ƀing tơpul Yuan ñu dŏ tơlơi anŭn. Čar tač rơngiao. Ƀu hmâo ủng hộ kơ đảng cộng sản anai. Ta phản đối soh. Đặc biệt kơ ha čô ñu. Đảng cộng sản yua dua ñu Trung Quốc. Brơi ih ƀuh klă mơ̆n wa. Lĕ dơ̆ng ñu lĕ dơ̆ng. Mă mơ̆ng thŭn 2000 truh thŭn 2022 anai, Việt Nam tiếp tục mở rộng khuôn khổ pháp lý trong lĩnh vực qua những người quốc gia đa dạng thế giới. Việt Nam không tuân thủ cái luật quốc tế trong nước, ngoài nước, ih ƀuh yơh. Yua tơ anŭn lĕ arăng chỉ trích kơ ñu từng chi tiết, hăng tơlơi rĭm mơnit mông, hăng lĕ dơ̆ng kiăng tui ƀuh, kiăng ñu thâo pơhrăm tui, đĭ kiăng. Samơ̆ tơlơi anai ñu ngă hăng sĕ Yuan pian lăm ngơ đĭ mơ̆n wa, ta ƀuh. Lĕ dơ̆ng ñu lĕ anai. Mă mơ̆ng thŭn 2022 anai, lĕ dơ̆ng hăng tơpul pô sĭ mlĕ, hăng tơpul djăp thế giới. Mơ̆ng anai arăng brơi ñu thŭn dua hĭ, mơ̆ng anih tơpul Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, ASEAN. Tơdah mơ̆ng anai pơ anăp ñu kiăng djă bruă, lĕ dơ̆ng ñu djru, lĕ ñu pơtlaih, abih bang bruă kơ̆t ñu rơđông hăng ană ƀôn sang ñu pô. Lĕ dơ̆ng mơ̆ng anŭn ñu tŭ juă mơ̆ng tơpul đaŏ. Hăng anai mơ̆ng thế giới anai tơpul đaŏ ih lu. Ƀu djơ̆ ôh tơpul đaŏ anŭn tơlơi sa Công giáo, ƀơi sa Tin Lành, abih bang arăng yap tơpul đaŏ jing sa đôč. Công giáo arăng yap đaŏ mơ̆n, Tin Lành arăng yap đaŏ mơ̆n, bất cứ tơlơi anŭn tơpul đaŏ ƀơi. Arăng yap đaŏ sa. Yua anŭn ră anai ta ƀuh kơ abih bang ta hmâo tơlơi mơak, ñu lĕ arăng kơñăm tơ mă bruă ră anai lĕ kiăng djru hăng tơlơi. Lĕ dơ̆ng hăng tơlơi mă bruă, djru kơ mơnuih tơpul hơdip ră anai. Anŭn ñu lĕ một số bị can luật sư ở Việt Nam bị giam cầm hiện tại từ năm 2002 đến 2021. Từ năm 2002 đến 2022, ngày 21, ñu ka ƀu biă biă klư̆. Pô anai lĕ djă bruă pô kơ čar tač rơngiao. Anŭn anai pô anai ñu huĭ, pô anai dah ñu brơi glaĭ lĕ jing sơkơi anai thông tin. Yua dah sơkơi anai lĕ pô Yuan, Yuan ñu lĕ ñu yua luật sư Nguyễn Đức Quang, pô djru bruă. Sa kơi anai lĕ hmâo trụ sở ƀơi Đức. Yua anŭn hăng anai ñu tŭ wê laih dơ̆ng dŏ krư̆ hĭ ƀu brơi glaĭ. Mơ̆ng anŭn ñu lĕ, pơ sa kơi anai lĕ soh tơlơi phiăn kơnuk kơna kơ ñu pô. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh lu mơta hơdră mơ̆ dua. Kơ tơlơi ñu soh kơ tơlơi phiăn anai. Anŭn akŏ ñu lĕ, EU nói Việt Nam còn có vi phạm nhân quyền và tự do báo chí. Điều 175, điều 180 thế giới. Tơ arăng kơ lĕ ñu tơsoh anai. Anŭn tơlơi anai tŭm klŭm kơmơi brơi đĭ, abih bang brơi tơ ih ƀuh, thâo klă. Arăng ƀu hmâo pơdơi rơmông. Ta pơmĭn lĕ tơdah ta hmâo tui duah, hmâo tui lăng amăng thông tin, Yuan pia báo chí, hăng tơlơi pơhiăp, ta ƀu dưi thâo, tơlơi ƀu ƀuh. Ană Jrai pê ta anai, ană mơnuih ta anai, arăng kah mơnuih, arăng lui ta, arăng ƀu mă bruă anŭn lĕ. Samơ̆ ƀu djơ̆ anŭn yơh tơ. Anŭn tơlơi anai hlâo abih mông laih, hlâo tŭm klŭm hmâo mơnit mông kơmơi ruă rui lu lu dơ̆ng hăng tơlơi Yuan. Arăng ngă tơmă bruă djru, ƀing tơpul tơmă bruă kơ kăl tơlơi phiăn mơnuih, mơ̆ng anŭn wơ̆t mông tơña Dega ta mơ̆n. Lu mơta anai. Yua arăng mă bruă arăng ƀu thâo kah tơpul mơnuih, abih bang kơnuk djuai mơnuih arăng kiăng hmâo tơlơi rơngai sel.